Yes, I am. Wi, bonzour. Anfin, bon apremidi ou bonswar. Wi. Vwala. Wi. Vwala, be, mo trouve ki to'nn anvi partisip a la video ki mo pe fer. Wi. Se misie Darren, hein, se misie Darren. Zafer pou mo dir twa, atann la, mo pou dir, hein. Wi. Mo pa pou vinn la, pou vinn fatig twa, mwa. Wi. Mwa, seki mo ena pou dir twa, Eddy. Wi. To'nn amenn enn ta travay, to'nn fer enn ta zoli travay. Dernie ler, to fer enn gro kaka. Kel le kaka? Be, si mo ti anvi kaka, ki mo fer? Mo bizin tini li mo kaka dan mo kamson? Mo bizin explik twa li avan to kaka la. Atann, ekout mwa aster. To'nn fer, to'nn amenn boukou konba de lwin. Parski isi, ena boukou zafer nou pa kapav dir, twa to'nn kapav fer travay la. Sa, tou dimoun kone sa. Me gramatin, to pa ti koz sa langaz la, hein, sa kantite zoure to ti pe zour mwa gramatin la. Be, gogo, to bizin lir mesaz ki mo'nn avoy twa, to pa lir. Be, mo'nn lir, be, tou seki mo'nn lir. Tou seki mo'nn lir. Mo kapav lir li, si to pa'nn efas li, mo kapav lir li pou tou dimoun ekoute la. Ale, dir, lir, to bizin fer dimoun ekout audio la. Sa ki to bizin fer. Ki audio? Kel audio? Kel audio? Ekout mwa aster. Wi, me ki audio to pe dir mwa fer dimoun ekoute? Mo pa'nn avoy twa enn ta audio, to pe dir to pa pou kapav fer dimoun ekoute. Non, mo pa palab mwa. Nou diskit lor pwin, nou diskit lor pwin. Ale, ray, pou diskit lor pwin la, ekout mwa aster. Mo fini koze, apre mo pou ale mwa, to koz tou twamem. Non, be lerla to pou dir mo les twa ale, lerla mo koze. Non, non, to kapav koze, dir seki to anvi. Ah, be, savedir twa, mwa mo fer live, to vinn dan mo live, se twa ki pou koze. Be, kifer to pa fer live la? To mem ki'nn dir, to'nn invit mwa. Me non, me, tete, Darren, ekoute, pa nway pwason. Devan mwa, mo'nn trouve Darren veut participer à la vidéo. Li, la, me to pa ti met enn post, get mo lir post la. Ah, be se sa mo'nn dir. Wi, be vwala. Be mo pa'nn rekile, mo'nn telefonn twa. Madam la, mo replik twa. Right? Apre, to'nn met enn lot post avan, de trwa zour avan, atann mo dir twa ki to'nn ekrir la. Wi. Mo pa pe vinn la lir twa la, mwa, hein. Wi, non, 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 non. Mwa si, mo pa Donald Trump, mwa. Atann. Mo pa kone swa to'nn efas li, me selman to'nn met enn post, to'nn dir, atann mo dir twa la. Ah, ala li la. Live 19 er, video Darren ek madam la, mo explik e mo version. Right. Mwa, mo'nn avoy twa enn mesaz, mo dir twa to gagn drwa donn to deklarasion, seki anvi explik twa. Mwa, mo pou explik twa enn sel zafer, mwa, Eddy. Wi. Madam la, li travay dan enn konpagni netwayaz. Madam, eskiz mwa, Darren, mo pa fer charite, mwa. Wi, be pou ou, enn bon madam. Non, be mo pa fer charite, mwa. Mo pa Mère Teresa, mwa. Madam la enn bon madam, pa enn bon madam. Mo pa konn li, mwa. Zame mo'nn trouv li, mo pa konn so lavi. Ki mo bizin krwar twa lor parol? Ki to ete twa, lepap? Non. Ah, bon, lepap sa enn kout la. Me ki to ete twa? Non, to pe dir mwa, mo bizin krwar madam la. Krwar madam la, kifer? Kifer mo bizin krwar twa? Be to pa finn dir sa la? Tou dimoun inn tande la. Mwa, to bizin ekoute seki mo ena pou mo dir twa, ekout mwa aster. Madam la, li, li travay dan enn konpagni. Me pa mo problem sa, kot li travay, kot li pa travay. Me ki to poste so foto online? Ah, be se, ekoute, Darren, mo'nn avoy twa enn mesaz. Me se pa mo problem sa, se pa mo problem. Se limem ki'nn rod, me li ki'nn rod lamerdman, li ki'nn rod lamerdman. Mwa, mo'nn dir dan mo live. Bon, to kapav ekout enn minit, to kapav ekout enn minit. Mwa, mo'nn dir dan mo live ki ena enn terin deryer laboutik Monawa, kot ena bann vander ladrog pe vann ladrog laba. E mo'nn nom kat nom. Wi. Mo'nn dir kat nom la, dan mo live mo pou dir. Wi. Me zame ti ena nom sa madam la. Zame ti ena nom so mama. Mo pa ti konn li mem, mo pa ti konn. Dayer, kan li telefonn mwa 6 er dimatin, letan li pe koz ar mwa, li pe dir mwa terin mo mama. Mwa, dan mo latet, mo ti pe panse terin Diego ki li pe koze. Mo pa konn li, mwa, madam la. Sak fwa li pe koumans eksite, be, mo dir, "Madam, ki ou pe koze? Ou kone 6 er dimatin. Mo pa ankor pran mo konprime, mo pa ankor manze, pa nanye, ou pe kriy ar mwa." Lerla li dir mwa, "Wi, ou dir vann ladrog." Mo dir, "Be, mwa, mo dir ou vann ladrog, ki ou nom?" Lerla li dir mwa so nom. Wi. Lerla mo dir, "Be madam, mo pa'nn sit ou nom mwa, mo'nn dir lor enn terin." Li dir, "Wi, terin la pou mo mama, sa ou pe sali mo mama." Mo dir, "Be mo pa'nn nom nom mama." Be, ou, anfet, Darren, sa ki'nn arive la, sa ti pou res lamem. Madam la inn menas mwa. Madam la inn menas mwa, sa li pa'nn dir twa. Belzik, li menas twa, to krwar madam sa la, sa pou menas twa. Be gete, sa twa ki pe dir, sa ki, li'nn menas mwa, li'nn menas mwa, madam la. Li'nn dir mwa kan to vinn Moris, to pou kone. E li'nn dir mwa, li pou al regle kont, mo ti panse Claude Monawa, mo ti met Claude Monawa. Me ler mo'nn ekout to live, li'nn dir Joseph Monawa. Me Monawa la, mo pa konn li, mwa. Mo pa konn mem kot so laboutik trouve. Mwa, antan ki enn dimoun ki fer live, ki mo'nn fer, mo'nn fer mo devwar. Mo'nn met enn mesaz, Monawa, mo pa konn li, mwa. Wi, me to pa ti bizin met foto. Monawa, mo pa konn li. Wi, madam la inn menas mwa, inn menas Monawa. Mo'nn prevenir Monawa, mo'nn dir li, vwala, sa madam la pe menas twa. Menas madam la. Hein? To kone dimoun inn vinn devan so laport, inn vinn menas madam la, to kone? Me kot mo problem ladan? Kot mo problem ladan? To so foto, to dir pa to problem. Me pa mo problem mem sa, be twa, to pa'nn met mo foto, to pa'nn les li koze, inn dir mo'nn zoure, Informers pa met mo foto, pake dimoun met mo foto, be to trouv mwa fer al dan lopozision. Gete, mo'nn met so foto, li gagn drwa la, to'nn amenn li lapolis, to'nn dir mwa li ena avoka, to'nn dir mwa li ena avoka. Li pou pourswiv mwa. Ah be, al pourswiv mwa, to'nn dir mwa to pou estrad mwa. Estrad mwa. Wi. Fer tou seki to bizin fer. Me to travay. Anfet, to travay, li aret la, kot to'nn fini interview madam la. Madam la, to travay aret la, twa. To sipoze enn reporter. Leres, to pa Resto du Cœur, twa. To konpran? To pa asistan sosial, twa. Leres pa to problem, sa. Ah, savedir to gagn drwa met tou foto tou dimoun. Wi, gagn drwa met to foto osi. Mo kapav met to foto osi. Wi, wi, wi. Sa pa mo problem, sa. Pa mo problem, sa. Non, non. Be wi, be twa, to enn gran lespri. Me mo pa gagn konpran kifer 3 zour to pe ekrir mwa, hein. Selman to pa'nn kaka lor la, deza. Ah, be pa fer nanye, be si mo pa kaka, mo vant pou gonfle. Mo pa dir ou pa pe fer enn travay serye, ou pe fer enn travay serye, dernie ler ou pa ena enn bourdal. Ah wi, kan mo koz lor ladrog, mo fannal. Edi, mo pa dir to pa fer, Edi, tou dimoun kone to ouver lizie, Edi. Me lor la, to fane, to pa dir. Mo pa kapav dir mo'nn fane, mo pou fer bann dimoun la ekout video la, e mo pou donn mo version. Les bann dimoun la zize. Be, Darren, se twa. Se twa ki'nn fer madam la vinn viral. Se twa kan to'nn pibliye so video. Se twa ki'nn fer li vinn viral. E sa mem video ki to'nn poste la, mo pou fer vi sa mem pou montre ki sa madam la inn koz manti. Avek so prop parol. Se sa ki to pe gagn traka, twa. To pe gagn traka ki mo vir tou sa ki li'nn dir kont li. Se pou sa to pe met mo fes tou sa zour la. E seki mo pou fer la. Ok? Ok, to'nn fini, mo kapav koumans koz avek bann followers, zot 500 la. Me mo pa gagn letan koze, to'nn fini koz tou, hein. Ba wi, se mo live sa, hein. To vinn kot mwa, to mem pou kwi manze, to mem pou tire, to mem fer tou. Ok. Mintnan, si to le koze, twa, si to le koze, twa, to invit mwa. Invit mwa lor to live. Enn sel minit, mo pa pou invit twa, mwa. Enn sel minit, mo ena pou dir twa. Wi. To pa enn sipoze enn reporter, twa ki, non, mo poz twa enn kestion. Kifer to dir mwa to pa pou invit mwa? Ki to pe koze, to azout mwa, apre, kan to sonn mwa, Non, se twa ki'nn demann pou vinn lor mo live. Be sa mem, be les mwa koze, to'nn fini koze la, Edi. Ah be koze, wi. Ale koze. Mo zis dir twa enn sel zafer, mwa, Edi. Sa fam la, wi, depi to'nn met so foto online, wi, so limaz inn gate, li pa'nn kapav sorti, enn ta kouyon vinn devan so laport. Be fasil sa, pa'nn tir foto Jugnauth, inn met Ramgoolam, pa'nn tir foto Ramgoolam, inn met Jugnauth, be dir madam la tir so zimaz. Met enn lot zimaz, li fasil sa. Wi, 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 wi. Se twa ki pe vinn koz ar trouve sa la, se pa mwa. Se twa ki'nn rod koz avek mwa. To boufam la, so figir online, to gard so repitasion. Me ki twa, to pa'nn met so figir online, twa, to pa'nn met video pou li? Bon, mo pe perdi mo letan, twa la. To kone, to pe koz toultan mem koze ar mwa. To pena lot koze? Wi, be al mete to. Be al mete, to pa'nn fini dir mwa to'nn pourswiv mwa, ki to pe fatig mwa ankor? Les lapolis fer so travay. To bann lapolis koronpi la. Be les li pourswiv mwa, be ki to pe gagn mo traka, twa? Mo pa to frer, mo pa to papa, mo pa nanye, ki to pe gagn mo traka? Madam la pou pourswiv mwa. Ale, madam la pou pourswiv mwa, kot to problem ladan, twa? Ki to gagne ladan, twa? Non, me ki to gagne ladan, twa? Gete, ki to pe repet mem zafer, gete, mo pa pe. Ki to dir, mo koup li parski li pe koz mem zafer. To pa Moris, to fer mari ar dimoun la, gogo. To gard so repitasion isi, li pa kapav sort kot li. Me mwa isi, mo kapav dir mem zafer. To pa dan Belzik, to pe fer mari, to pe zoure. Be si kikenn pran to foto, to fami bour online, ki to fer, Edi? Ah, be lerla nou a gete, to pa'nn dir mwa bizin pourswiv zot. Be lerla nou a gete. Eh, to enn ti lespri. Wi, mwa enn ti lespri, mwa. Wi, mwa enn ti lespri, mwa. Me mo pa vann ladrog, mwa. Mo pa vann ladrog, mwa. Be zot gagn drwa aret swiv mwa. Fer enn live, dir zot aret swiv mwa parski mo enn ti lespri. To pa kapav fer sa. Sa si to pa kapav fer. Pran foto to fami, pran foto to tifi pou online, mo gete ki to fer. Me wi, me gete. Sa ki bann la ti bizin fer. Me to pa fer dir kan bann la met foto gagn drwa pourswiv zot la, me mo fer sa ki to'nn dir, mo pran to lexanp. To kone, di, avoy fer fout. Mwa, lontan mo'nn avoy fer fout mwa. To pe repet mwa mem zafer toultan. To enn ti lespri, twa, de gogot. Konbien fwa to pou dir mwa sa? Eh, Liefes, al fer to gogot la. Ale, to'nn fini? Vwala, misie Darren inn anmerde, inn koupe, inn ale.